kalimbubu kami Barus mergana, maka ningen kami enggo begindu kerna gendang enda. La malem ate kami la ndakkenndu kerna gendang enda kam kalimbubu kami Barus mergana. Bas kam senina, sepemeren, separiban, sepengalonna. Bage pe kita rikut ras anak beru, anak beru tua, anak beru jabu, anak beru cekuh baka. Rikut ras anak beru menteri i tengah-tengah jabu Barus mergana. Maka enggo begindu gendang enda, ndakken gendang enda em ningen kami bas gelar anak beru. Bage pe ras puang kalimbubu kami, tergelar si ngalo maneh-maneh. Bas kam kalimbubu kami, kalimbubu bena, kalimbubu tua, rikut ras kalimbubu si erkimbang, kalimbubu si perdemui kalak Barus, ningen kami maka enggo begindu gendang enda, ndekkenndu gendang enda, walaupun gendang tungko-tungko i tengah-tengah jabundu, enda me ning kami bas gelar anak berundu. Bage pe ras puang kalimbubu kami si ngalo morah-morah, bage puang ni puang, karna gendang enda ndekkenndu ningen kami, maka sekalenda mate kami berkat ku tengah-tengah jabundu, mbelin pengarapen kami, toto pasu-pasundu pagi malar bas i tengah-tengah jabu kalimbubu kami Barus mergana, gelah ia pe pagi lampas terapul. Ya, kalimbubu kami ngendekken gendang enda. Enggo bage agingku. Titu. Ya, e man banta si ngembawa kerna uis tere-tere iluh. Maka berkat ka kam ku batang. Bage pe si arah kampil si ngangkat kampil ndai. Ku depan kam erdalan kam ku jo. Erdalan kam ku depan, kam arah depan erdalan. Ue, erdalan kam arah depan. Iya. Si kam erdalan terus ku jabu puang kalimbubunta, si nampeken uis e kari ku batang e lebe. Enggo bage kalimbubu kami Dibata idah kami. Sembiring mergana. Tampeken uis e kerna bas batang enda kam kerina si mbawa uis. Sada pe ula tading. Bage pe kam kalimbubu tua. Kari kita arah pudi. Ue, nyalami. Pudi. Man bandu kalimbubu Sembiring mergana. Sapu-sapu iluh. Ia, kalimbubu kami, sanggo berkat kerna uis enda anindingen kami. Kam pe ikut berkat guna nsalami puang kalimbubu kami, engkapken kalimbubundu. Rikut ras kita anak beru, arakken kalimbubunta. Kari acarandu, ajarken kari anak berundu. Terbeluh kam kari ngataken kata man Barus mergana si rulo e turang. E maka enggo bage gelah banci i ja kal beluhen anak kalimbubu kami, kalimbubu. Kami me si la beluh ngaturkenca kerina kalimbubu Sembiring mergana. Enggo bage man bandu Sinuraya mergana. Enda pe labo ikarus. Iya, agak cepat sikit perdalanndu, la pala medat-dat kal. Maka banci kari sab labo nterem puang kalimbubu kami e. Ajarken anak berundu kalimbubu kami Barus mergana. Nterem denga si arah pudi nsalami. Gelah man perobahen kami i ja kesalahen kami. Ula kam mbiar ngajarken kami kerina kalimbubu. Enggo bage kalimbubu kami Dibata idah. Ernolih-nolih kami mindo mahap man bandu. Rikutken jari-jari kami 10. Ntah i ja gia kari salah lepakna penuri-nuri kami. Ula mai tama sangkut ukurndu kalimbubu Sembiring mergana, Sinuraya mergana. Ia, si mbawa uis ndai jenda kam lebe. Arenda kam erbaris, ndekken gendang enda. kami, arenda ka kita ndeken gendang enda. Sialaken kalimbubu ras puang kalimbubunta. Ula lebe kita mulih ku jabunta. Ya, kalimbubu kami, puang kami, tergelar kam singalo maneh-maneh. I je enggo reh anak berundu naruhken tare-tare indu, ermorah-morah atendu. Ya, e man bandu kam kalimbubu kami Barus mergana. Sukut si mbelin ndai Barus ndai ku tengah kam. Gelah si banci sekali si endesken kerna uis tare-tare iluh enda nandangi puang kalimbubundu singalo maneh-maneh. Ku jenda kam ras silih kami, impal kami, bage pe ras permen kami. Gelah si endesken me kerna uis enda i tengah-tengah jabu kalimbubundu, emkaken kalimbubu dareh singalo maneh-maneh. Ia, ku depan kam, man tukang syuting foto, gelah endeskenna sekali uis enda, erdalan kam arah belakang, tarik uis enda. Ersada kam kerina kam kalimbubu kami, singalo maneh-maneh, bage pe kalimbubuenna kalimbubu tua, rikut ras kalimbubu si erkimbang, kalimbubu si perdemui kalak Barus. Ate kami kam ersada kerina, kami Batak. Uis enda ningen kami anak beru menterindu. Maka tatapndu uis enda, je pagi idahndu anak beru menterindu Barus mergana. Maka ningen kami anak beru menterindu, alokenndu alo meriah ukur, kerna tare-tare iluh i tengah-tengah jabundu. Ya, permen silih kalimbubu kami, berkat kam ku jabu puang kami, gelah endesken kerna uis enda. Berangkat kam ku depan, mis. Berangkat, bagi si ndai kawan, tarik. Oi, ersada kam kerina puang kalimbubu kami. Iya. Iya, ula ndekah-ndekahsa, gelah ban foto, lit syutingta. Je keria maka enggo sidah kal. Enggo buka kami enda, lit isina uis beka buluh sada, beras mecihau, belau cawir, ras lit serpi batu si malemna, si man lan-lankenndu kari nandangi kam kerina ras temanndu sedalanen, lit buena 366.000. I bas si enda uga nindu kam kalimbubu kami. I bas tegun singalo maneh-maneh kam kerina teman kami sedalanen. Bage pe anak beru, kalimbubu bena, kalimbubu tua, kalimbubu si perdemui anak berunta Barus mergana, la ketadingen pe kalimbubu si erkimbang. Enggo ndai iogeken anak berunta, makana tare-tare iluh enda lit beka buluh, beras mecihau, belau cawir, jenari mata serpi si man lan-lankenta singalo maneh-maneh lit buena 366.000. Adi akap kami pe, jenda, ya, si pindo tambah, tapi si galangna me bage akapndu. Gua nindu kam senina kami, enggo sada arih tari. Ya, akap kami pe kerna mata serpi lanai bo banci kurang silih. Saja ngenca harapen kami adi banci tambahi, tambahi alu si galang. Anak berundu. Silihndu dingen beberendu kerinana. Si galangna si banci suruh-suruhndu. Iya, iya, iya. Sehat kam, panjang umur. Ersada arihndu ras mamakndu da. Tapi dah kem beda. Weh, maklum. Pala kak normal pe kita bega arah pikiren tuh, kasih timpakken. Lah. Sepatu benih, pake-pake sepatu. Ya, bas kita enggo, Bang. Kenca kari dung kalimbubu bena ngarak ka kam kalimbubu tua. Apai kam abang kami tah pe senina kami i bas tegun kalimbubu tua bas anak berunta. Gelah sijujungi kam beras nandangi anak berunta Barus mergana. Ngarak ka kam kalimbubu si perdemui. Erkiteken anak berunta Barus mergana. Abang. Ya, si pintu besi nari. Ya, nande. Bagai, ya. Hah? Jadi jenda ntah la gia terlebuhi kami sada persada kam. Amin la gia enggo silih kami berkat ndai Dibata. Rapen kami sada arihndu, sehat-sehat kam kerina turang kami ras bebere kami. Rusur pindo gegeh man Tuhan, ertoto. Ya, sada nari man silih kami. Dua ngenca. Enda tading kam sada empal. E maka begegeh kam nin kami anak berundu, kalimbubundu. Ajar-ajari kerina anakndu e empal. Gelah beluh ia ngelakuken si mehuli, jenari keleng atena orang tuana. Sehat kam, sangap kam i bas dahinndu ras pencarinndu. Ya, i bas kita enggo seser, Bang. Ya, apai denga kam senina kami ntah pe abang kami. Ya, turang kami bage pe bebere kami. Enda bereken kami kain panjang, kain panjang merga. Gia lanai rumah silih kami, turang kami, meteguh kal pertendinndu iembah kami kerina turangndu. Bage pe man bandu kam bebere kami. Sehat-sehat kam jenda nari ku lebe. Mangga bebere kami. I ja kam kari la ngasep tah kai lit maknumu ban turinkenndu ngata kam man mamandu kerina. Mangga. Ia, kerna dahin kami, i bas kalimbubundu si ngalo maneh-maneh, enggo erkedungen, e maka enda endesken kami corong enda nde. Ya, kalimbubu kami Sinuraya mergana. Tare-tare iluh si ialokenndu, enggo ibuka kami, isina me kap sada beka buluh, jenari beras meciho, belo cawir, ras mata duit lit buena 266.000 rupiah. Enda kerna si enda uga kata sorandu, permen. Mindo tambah kami si galangna man suruh-suruhen kami. Ia, melala bujur kalimbubu. Ia man bandu si galangna si pindondu tambah enda enggo reh anak beru menterindu Barus mergana. Dage kai dage sura-surandu, endesken kami corong enda, permen. E makana apai kam teman kami sedalanen si ngalo morah-morah, mari kita ku jenda njujungi beras piher man anak beruta, anak beruta enda. Enda kain panjang dekku, kain panjang murah, murah rejekindu. Murah kerina babanndu geluh, gelah banci kepekndu anak-anakta kerina. Enda kain panjang man turangku enda, gelah murah rejekindu, murah babanndu geluh, gelah banci kam jadi bapa ngkepkep kerina anak-anakndu e. Enda, Dek, beras. man tanggaren kena. Sengaja kal ndai kuban sitik, gelah ai dalanenndu reh ku rumah kami Sinuraya enda. Ula kam mbiar. Kerina permenndu e si tadingken turangndu ndube, megegeh kerina. Ya, nak. Buat kita semua, kami dari keluarga besar SMA Negeri 1 Tanjung Morawa, yaitu di mana anak kami Gabriel bersekolah dan ini juga teman-temannya. Kami datang ke sini, Inang, ingin ikut serta berduka cita atas kepergian orang tua dari anak kami. Dan kami juga akan memberikan acara, yaitu kami akan beribadah di sini, ibadah singkat. Iya, kita akan mulai. Ya, marilah kita satukan hati dan pikiran kita saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Marilah kita angkat lagu pujian kita dari Kidung Jemaat nomor 332. Dan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam kuhibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu. Suka dan derita bergantian memperkuat imanku. Mari kita berdoa. Ya Allah, Tuhan yang terpuji dan termuliakan melalui nama Anak-Mu Yesus Kristus. Di sini kami di dalam keadaan duka atas kepergian daripada orang tua, bapak dari kawan kami, Bang Gabriel, kelas 11 Mandiri 2, di mana kami turut ikut merasakan bagaimana perpisahan yang ada. Tapi sebagai orang percaya, kami mengimani bahwa kematian adalah keberlanjutan kehidupan yang baru, pengharapan yang baru. Kiranya Engkau memberikan penyertaan-Mu dan penguatan melalui Roh Kudus kepada mereka di dalam setiap aktivitas dan apa yang menjadi pekerjaan di hari-hari berikutnya, supaya dapat dilakukan dengan baik tanpa kendala suatu apapun. Terima kasih Tuhan, dari atas segala permohonan kami ucapkan di hadapan-Mu. Kami mengaku akan segala dosa dan kesalahan kami. Kami memohon ampun kepada-Mu, supaya kami menerima Engkau menjadi umat-Mu di dalam menjalani kehidupan ini. Terima kasih Tuhan, melalui nama Anak-Mu Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saya mewakili dari kelas, satu kelas dari teman kami Gabriel. Kami datangnya di sini, kami juga merasakan apa yang sedang dirasakan oleh teman kami Gabriel. Semoga teman kami Gabriel diberikan kesabaran, kekuatan, dan sama Bibi juga diberikan kesabaran, kekuatan. Mungkin ini udah jalan yang terbaik, Bi. Semoga ke depannya ada sukacita dan damai. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom. Berduka cita sedalam-dalamnya. Dari Matius 5 ayat 4, "Berbahagialah orang yang berduka cita, karena mereka akan dihibur." Janji kehidupan kekal bersama Kristus. Selamat jalan ke rumah Bapa. Tuhan lebih menyayangimu sehingga Ia angkat segala penderitaanmu. Semoga Tuhan memberikan kekuatan dan penghiburan sejati, damai sejahtera Kristus menyertai keluarga ini. Terima kasih. Bapak Ibu semua di sini, saya perwakilan dari pengurus harian siswa beragama Kristen mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya karena telah dijemputnya ayah dari teman kami, Gabriel Theolin Barus. Untuk Gabriel, semangat terus sekolahnya. Ini bukan the akhir dari segala kehidupan, karena selesai ini masih banyak kabar-kabar suka yang bakal kita dengar. Tuhan tahu keluarga ini adalah keluarga yang kuat untuk menahan kesedihan untuk saat ini. Cuman percaya, selesai dari semua segala kesakitan ini, bakal ada kabar sukacita yang akan kita dengar, mau itu dari abang, dari Gabriel, dari Gebi. Pokoknya tetap bersukacita di dalam Tuhan. Terima kasih. Shalom buat kita semua. Saya wali kelasnya. Mungkin belum pernah jumpa sama ibu, tapi sama bapak sudah. Terakhir pas pembagian rapor. Waktu pembagian rapor, bapak masih sehat, tapi itulah hidup. Semua orang akan meninggal. Kita menunggu giliran dan waktu. Kemarin hari Sabtu jam 10 malam kalau nggak salah, Gabriel telepon. Itu kebetulan kami lagi di Porsea, memang nggak saya angkat. Besok paginya saya lihat di grup kelas kami sudah mengucapkan turut berduka cita. Jadi, saya sendiri saja kaget, tapi ya, saya mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat seluruh keluarga. Semoga Tuhan memberikan penghiburan dan sukacita, dan khususnya buat Gabriel, ingatlah, Nak, pesan Bapak selama hidup. Gabriel di kelas itu sebagai ketua kelas yang bertanggung jawab. Apa pesan Bapak, laksanakan. Kalau nggak salah, Bapak kemarin bilang Gabriel mau jadi angkatan. Semoga itu terkabul dan bisa membahagiakan Bapak di surga. Jadi, kalau memang di sekolah nanti, khususnya di kelas, kalau mau cerita, tidak apa-apa. Satu kelas banyak. Ada 34 orang kawan Gabriel di kelas, sama saya juga wali kelas, karena kita juga sudah sekolah sampai sore jam 4 sore. Karena hari Jumat, Ibu, kami masih latihan upacara. Kebetulan hari ini kami petugas kelas kami membawa upacara, dia jadi pemimpin. Dan dia nggak ada cerita kalau bapak lagi sakit. Jadi kami satu kelas jujur kaget gitu. Tapi mungkin inilah jalan yang terbaik Tuhan berikan. Jadi pesan saya sebagai wali kelas, Bapak, ya Gabriel, kalau memang di rumah sudah suntuk, nggak apa-apa. Datang ke sekolah, banyak kawanmu yang menghibur. Sekian dari saya, terima kasih. Kami dari SMA Negeri 1 Tanjung Morawa, Inang, ikut merasakan kehilangan. Kami tahu, Inang, hal yang paling menyakitkan ialah ketika kehilangan orang yang kita sayang. Teman bercerita, teman hidup, teman membesarkan anak, dan bahkan teman untuk mencari kebutuhan hidup. Inang, kami tahu Inang adalah salah satu wanita yang kuat, yang di mana Tuhan menginginkan Inang untuk tetap menjadi ayah juga di dalam rumah. Buat Inang, semangat Inang. Kami tidak bisa berkata, "Inang harus seperti ini," tidak. Inang tahu apa yang terbaik, tapi satu yang perlu kami ingatkan, jangan pernah tinggalkan Tuhan ya, Inang. Segala sesuatunya Tuhanlah tempat kita bercerita. Buat Inang sabar, kuat, dan kita doakan nantinya ketika diantarkan ke tempat istirahat yang terakhir, Tuhan memberikan matahari yang cerah. Dapat salam juga tadi, Inang, dari pemimpin kami, yaitu Bapak Kepala Sekolah beserta jajarannya. Mohon maaf, Inang, tidak dapat hadir karena memang ada pekerjaan. Begitu juga buat Gabriel. Boleh lihat Ibu Gabriel? Sebagai guru agamanya juga saya bangga. Gabriel ini anak yang cerdas, baik, dan bahkan dia juga kalau tidak salah ingin ke luar negeri ya, ikut study tour kalau nggak salah. Gabriel, ini bukan akhir segalanya, Bang. Setiap yang hidup, baik itu tanaman, baik itu peliharaan, dan bahkan sebagai manusia, kita akan menghadap yang namanya Tuhan. Gabriel, kuat. Gabriel anak laki-laki, Gabriel juga punya cita-cita seperti yang dibilang Ibu Wali Kelas, pertahankan prestasimu, Nak. Jangan buat kamu menjadi beban buat orang tua, tetapi kamu dapat menjadi gula yang selalu memberikan senyuman termanis, ya, Nak. Sabar, ya, Nak. Tetap semangat dan tetap berdoa. Gabriel ini juga, Mang Inang, salah satu siswa pelayan di sekolah kami, yang di mana dia juga aktif mengambil bagian. Gabriel, jangan pernah tinggalkan, ya, Nak, Tuhan, ya. Tetap semangat melayani. Mungkin, Gabriel, hanya ini yang bisa kami sampaikan, Nak. Kami tidak dapat terus berada di sampingmu, Nak. Tetapi Gabriel akan terus berada di samping Mama. Hibur Mama, ya, Nak. Begitu juga buat abang ataupun adiknya, semangat. Buat keluarga juga, kami juga mengucapkan terima kasih telah diberikan kami juga luang untuk beribadah di sini. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan, Amang Inang. Sekian dan terima kasih. Dan juga ada sedikit nanti yang akan diberikan, itu pengganti karang bunga kami. Iya, kami kembalikan. Yang tak dapat ku mengerti, mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan. Syukur Tuhan buat kasih setia yang Tuhan berikan kepada kami, di mana Tuhan masih memberkati kami hingga pada hari ini. Mulai dari pagi hari hingga pada siang hari ini, Tuhan masih memberkati kami. Tuhan Yesus yang baik, Tuhan tahu, Tuhan telah mengambil seorang ayah dari tengah-tengah keluarga ini. Tetapi kami yakin dan percaya Tuhan lebih tahu atas kehidupan keluarga ini. Begitu juga kesehatan, kekuatan, kebijaksanaan, agar ibu ini, Tuhan, dapat mendidik anak-anaknya sesuai dengan kehendak-Mu. Begitu juga, Tuhan, buat anak-anak yang ditinggalkan, biarlah Tuhan juga yang memberikan mereka penghiburan. Biarlah Tuhan yang memberikan mereka penyertaan kesehatan, agar mereka boleh, Tuhan, menjalani aktivitasnya sesuai dengan kehendak-Mu. Tuhan Yesus yang baik, kami tidak dapat, Tuhan, tersenyum, kami tidak dapat, Tuhan, menangis, kami tidak dapat bahagia kalau tidak melalui kehendak-Mu. Dan kalau boleh, Tuhan, Tuhanlah yang memberi roh penghiburan buat keluarga yang ditinggalkan. Begitu juganya nantinya, Tuhan, ketika nanti keluarga akan mengantarkan ke tempat istirahat yang terakhir, biarlah Tuhan yang memberikan matahari yang cerah, agar keluarga dapat penuh dengan sukacita mengantarkan ke tempat istirahat yang terakhir. Begitu juga, Tuhan, kami yang akan meninggalkan tempat ini. Berkati kami, Tuhan, agar kami boleh sampai ke tempat kami masing-masing tanpa kekurangan satu apa pun, agar tidak terhalang anugerah dan berkat yang Kau berikan kepada kami. Terpuji, termulia nama-Mu, Tuhan, kini dan sepanjang segala masa. Sama-sama kita berdoa, doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jadi, ayo lanjut, Nak. Salam si Gabriel. Iya, tunggu. Karena kami mau pamit, kami kembalikan kepada protokol. Terus. Ya, terima kasih Ibu Guru SMA Negeri 1 Tanjung Morawa. Ya, jangan dulu pulang, Bu. Kalau bisa makan aja kita dulu. Iya, masih belajar. Iya, ya itulah permohonan kami, Bu, ya. Iya. Uga gia mebegah ngeningen, iya. Ya, ai man bandu kam kalimbubu kami, mohon maaf kami karena situasi enda, karena enda kepeken jam sekolah, terlebih ka SMA, ngayak jam 4 sore kepeken ia sekolah. Enda kami ya, la tertunda ia. Enda mohon maaf man bandu. Enda kami, Bi. Enda kami, Ger, teman-teman kuliahndu. Aku kuakap labo melala ngerana i jenda. Si pertama-tama lebe, ikut kami erceda ate sen atas kelawesen Bapak. Kuat kam, Bi, kuat kam, Sina, kuat kam, Biel, kuat kam, Gebi. Doa sehat Bapak tadi. Kami pe selaku teman-teman kuliahndu ngerasa kehilangan ras duka yang mendalam. Kita tahu sen, kehilangan orang yang kita sayang pasti berat rasanya sen. Tapi adi bancina ula kita larut-larut dalam kesedihan enda sen. Man kam pe sen ras adek-adek, temani bibi, hibur bibi, gelah bibi pe labo larut-larut dalam duka dan kesedihan yang mendalam. Kam sekali nari sen, kam enggo gantiken posisi bapak bas keluarga, dewasa kam sen. Kam pe, adek-adek, Biel ras Gebi, hargai abangndu, ikuti abangndu. Gelah sidalani pe si mehuli. Lit ka katana ayat Yesaya 41 ayat 10, "Jangan kau takut, sebab Tuhan menyertai engkau." Seterusnya. Kami perwakilan dari teman SMP Geri sama sekaligus teman karate Geri sama Gabriel. Kami juga terkejut dengar kabarnya. Kami juga kaget. Kami datang ke sini untuk ikut merasakan ditinggal oleh ayah, untuk Ina, untuk Gary yang semangat, karena kata sabar pasti hanya untuk sementara aja, selebihnya ke depannya hanya orang inang yang tahu, hanya orang inang yang menjalani ke depannya gimana, saling menguatkan, saling bahu-membahu untuk membangun keluarga, untuk Inang semangat, karena sekarang Inang akan menjalani dua peran, menjadi ibu, menjadi ayah. Untuk Gary, semoga kuat, semangat untuk bimbing adik-adik. Kami juga tahu rasanya kehilangan gimana. Semoga ke depannya Gary bisa bawa adik-adik menjadi lebih baik. Untuk Inang yang sabar, untuk terus mendidik Gary sama adik-adik tanpa peran amang ini lagi. Selebihnya hanya bisa kirim doa untuk terus mengingatnya. Sekian dari kami, turut berduka cita sedalam-dalamnya untuk keluarga. Terima kasih. Doa untuk ayahanda kita tercinta. Kita satukan hati kita, kita berdoa. Bapa yang baik, kami turut berduka cita, Tuhan, karena ayahanda tercinta dari teman kami, Engkau panggil di sisi-Mu. Biarlah Engkau tetapkan di sisi-Mu, Tuhan, di sisi yang terbaik itu. Bapa yang baik, kami juga berdoa buat orang tua yang ditinggalkan, anak-anak yang ditinggalkan. Biarlah Engkau yang mengurapi mereka, Tuhan, tidak berlarut dengan kesedihan mereka. Engkaulah yang mengurapi, Tuhan. Engkau berfirman, Tuhan, "Aku ditolak dengan hebat sampai terjatuh, tetapi Tuhan menolongku." Engkau berfirman, biarlah firman-Mu itu menyertai keluarga dan seluruh orang yang berada di sekitar turut berduka cita, Tuhan. Tuhan, adapun acara-acara dari keluarga, Tuhan, dari awal, pertengahan hingga akhirnya, Engkau menyertai, Tuhan, lancarkanlah, Tuhan, jauhkan dari segala mara bahaya, Tuhan, sampai akhirnya nanti. Begitu juga, Tuhan, kami berdoa, sebentar lagi kami akan meninggalkan tempat ini, Tuhan. Engkau yang menyertai kami. Hanya inilah doa anak-Mu, Tuhan, yang kurang sempurna ini, Engkau sempurnakan di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Sukses Makmur mengucapkan turut berbelasungkawa yang sedalam-dalamnya atas berpulangnya Bapak Titus Barus. Selama menjadi karyawan, Pak Titus Barus sudah menjalankan tanggung jawab yang luar biasa, menjunjung tinggi integritas sebagai karyawan yang sangat bisa kami andalkan, dan juga salah satu karyawan yang memiliki dedikasi yang terbaik bagi perusahaan Indofood khususnya. Dan perusahaan ini memberikan penghormatan yang sebaik-baiknya kepada Pak Titus Barus. Semoga diterima segala amal ibadahnya, dan ibu dan adik-adik yang ditinggalkan tetap semangat dalam menjalani kehidupan sehari-hari, ya. Kami mengucapkan turut berbelasungkawa sedalam-dalamnya dan sangat berterima kasih atas dedikasi yang telah dilakukan Pak Titus Barus selama bekerja. Terima kasih. Ya, kepada anak sekolah ataupun anak didik kami, saudara-saudara kami yang kawan kerja dari silih kami, ya, kalau sesudah salaman ini mohon jangan dulu pulang. Ini yang udah kami masakkan nasi, ya, biar sama kita nanti makan bersama. Mohon kami atas nama keluarga Barus Mergana. Cuma itu yang bisa kami berikan kepada anak didik yang kuliah ataupun SMP ataupun kawan kerja dari Indomie. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, enda sekalenda silanjutken me acara si tertunda ndai man bandu kam, puang kalimbubu kami si ngalo maneh-maneh, adi ningen kami sekalenda me acarandu, kam terbeluh waktu. Man Tuhan, enggo ka kita pulung kerina i jenda, lit sehat-sehat. Bage nin kami, o Titus, sitik kal pe la kuarap bagenda bebere mamina. La kusangka bagenda jadina, sebab kam kuinget kitik-kitik denga ras kal kita mbarenda Lumantin ndai, ras mamandu ndai. Bage gia lo dalih mami, bage kal nindu bebere mamina. Enggo ka kam erjabu, enggo ka lit kempu, la kuarap bagenda jadina. Sehat-sehat kal kam rusur bebere mamina. Tadingkenndu kal kami. Mamandu ndai pe lawes langa kuakap dem. Enggo ka tambahindu bebere mamina. Uga kal nge sampe ate kam. Enggo me padanku mami nindu bebere mamina. Tadingkenndu kempu e sehat-sehat kerina. Bage-bage jumpan rezeki kari kerina anakndu e. Ras ndeharandu e anak kami e. Bage, Titus, selamat jalan, Bapa. Jumpa kam pagi surga. Ras mamandu ndai, bebere mamina. Sehat-sehat kal anakku e ras kempu e kerina tadingkenndu, bebere mamina. Panjang umur murah rezekina, bapangku. Selamat jalan bere mamina. Jumpa kam ras bapa i surga ras mamandu ndai bebere mamina. Sehat-sehat kami tadingkenndu kerina bebere mamina. O Titus. Si barem lebe bapa. Selamat jalan bapangku. Aku belum ngerana si barem bujur. Aku percaya Tuhan itu nggak tidur. Sebenarnya kita yang lupa bahasanya. Bersiap-siaplah engkau menunggu kedatanganku. Aku datang seperti pencuri malam. Kita lupa. Jadi kita bersyukur karena memang kalau kita lihat, kita memandang keluar, sekeliling kita, memang kita berat kita rasakan, sakit sekali. Tetapi masih banyak contoh-contoh. Kalau kita lihat kejadian yang sebulan yang lalu, rumah habis, sampai saat ini nggak jumpa keluarga. Bahkan satu keluarga tidak kelihatan. Jadi kita harus memandang itu ya. Makanya engkau kuat ya. Sekalipun kita, dengar ya, orang yang itu, kempu-kempu, Tuhan berkata, yatim itu banyak berkatnya. Orang yang mbalu itu banyak berkatnya. Itu tertulis, orang yang mbalu itu banyak berkat. Karena memang dialah Tuhan kita, dialah apa kita. Jadi jangan kau merasa aku ini nanti bagaimana perjalananku. Tidak. Kita harus yakin bahwa Tuhan itu tidak tidur, tetap bekerja. Tetapi jangan lupa bahwa Dialah memang sebenarnya awal semua kehidupan kita, awal semua menyerahkan diri kita, awal semua surak-surak hati kita, sekalipun sedih atau duka atau suka, memang Dialah yang punya tanggung jawab. Jadi jangan kita bersedih, jangan kita apa, sedih-sedih berpisah dengan secara manusia. Tetapi kita yakin bahwa Tuhan itu tetap bekerja. Tetap bekerja, tidak akan dibiarkan kita melumang, enggak. Ya, saya contoh, saya rasakan sendiri. Saya merasakan, makanya saya katakan, tidak akan dilupakan. Tetapi jangan lupa, mintalah akan kuberikan. Carilah akan kau dapat. Kata, dan tunggulah akan kuberikan, dan datang aku nanti bekerja untuk kehidupanmu. Jadi ingatlah bahasa Tuhan itulah, ingat dalam hatimu. Jangan kau bersedih, jangan kau apa itu, pasti ada rencana yang terbaik itu nanti bagi kita. Sekarang memang kita berduka, tetapi itu nanti bagi kempu semuanya itu ada rencana yang terindah. Ya, aku la mbue ngerana si barem, bujur. Ya, iluh i bas mata, i ja i bas anak beru kami, impal kami, Bapa Gabriel enda, enggo nehken padan ras Dibata wari si nderbih. Jenda kami ngerana i bas gelar kalimbubu si ngalo maneh-maneh. Si pemena lebe orang tua kami lit enem. Bibi lit empat, bapa dua dilaki. Bibi si mupus impalku enda me si nguda diberu, bapa kerina si nguda dilaki. E maka anak ipupus bibi enda lit impal kami enda dua. Silih Bapa Rizky Kuta Tengah, jenari impal kami enda, silih kami enda Bapa Gabriel, e me silih kami Titus Barus. Aku seumuren ras silih enda. Beda minggu, beda wari ngenca kami tubuh. Anak-anak kami simpang telu tiga juhar ras ka. SMP lo man tinah kami Mbabat e. Nonton TV kami rumah Bang Udin. Lo man tinah. Jenari melala kal suka dukana ras kenangenku ras ia. Ban kami seumuren. Jenari tanggal 30 bulan sadena, bulan 12 tahun 2025. Reh impalku enda jarah. Tapi sombong kal ia man bangku. Parkirkenna mobilna lebe-lebe rumahku. La kuperkuanina. Lawes saja ia ku kuburen bibi. Ih, guang sekali enda impalku ras turangku ite. Tapi sini aku. Kenca mulih jarah ras beberenda kerina, reh ia ndahi aku. La kal kam ndai kutandai, Pal. Gua kam e, ningku. Lemas kal ku, kurang kesehatenku. Jenari tanggal 31 reh impal kami sintua ertahun baru ku rumah. Seh ka cakapna, tah salah nge nde aku, Pal. La kudahi jabu kalimbubunta si ngalo morah-morah kalak Sinuraya. Jepe tersengget aku. Kai maksudna silih enda te? Gale-gale tandai nang kalimbubu Sinuraya. Janah pe kerja kalimbubu Sinuraya dahi nang. Enda meret kal aku ku rumah kalimbubu, nina. Tapi bas wari si nderbih kudat berita, impalku si Titus enda nehken padan ras Dibata. Enda me kepeken sombong ndai man bangku. Enda kepeken si turiken silih ndai dahi ku jabu kalimbubu. E beberendu ndai silih. Galah gedangndu anak berundu, si dilaki si diberu. Gelah tanda-tandaina kal kam kari. Kami berkat ka nge ku Periwun Jarah nina. Kutandai nge kerina enggo bebereku e ningku. Dibata kam, Dibata kari si napati kam kerina silih kami. Terkhusus man impal kami sintua. Pegegehi Dibata kam pal guna ngarak-ngarak bebere kami ras anak seninandu e si tadingkenna mbestang mbelin. Dua dilaki sada diberu. Gegehindu ertoto impal. Gelah bereken Dibata bandu gegeh ras kengasupen guna ngarak-ngarak bebere kami si enem. E maka impal toto kami kalimbubundu, sehat kam ras bebere kami, janah seh kal bagi sura-surandu nandangi bebere kami. Pasu-pasu Dibata usaha ras pendahinndu. Gelah jenari ercekupen kam kerina erkiteken pasu-pasu Dibata. Janah pe babai rusur bebere kami nandangi kami kerina kalimbubundu si hadir bas paksa enda. Gelahna bebere kami si kuta tengah aminna gelar nande bas paksa gundari. Tapi la akapna kebenen erkiteken je kami kerina mamana. Janah bebere kami bas anak si nguda, ntah lagi kari nari akapna erbapa, tapi gejap me kerna kam hadir bas paksa e, janah igejapna kami kerina je mamana ras mamina. Pengganti bapa, inganna nuri-nuri i ja kepiceten ukurna. Bage mari pal, i ja la kebeluhen kami, i ja i bas kinilangasupen kami nandangi kam, anak beru kami, ula tama sangkut ukurndu. Terkhusus man bandu kam kerina keluarga besar Barus mergana. I ja kekurangen kami kalimbubundu si ngalo maneh-maneh, ola tama sangkut ku pusuhndu. Bagi kata kami si pemena ndai, bage mari kami pe lampas tadingken bapa, impal kami enda pe lampas tadingken bengkila ras bibi. Teridah kal nge enda kami la beluh. E maka harapen kami, i bas kinilabeluhen kami, ajarindu tetap kami, arak-arakndu kami kalimbubundu si ngalo maneh-maneh Kembaren mergana. Man Tuhan Dibata, i ja bas pengarak-ngarakna. Oh. Banci denga kita pulung, jenda kerina bas mejuah-juah sehat. Anakku, beru Ginting, sengget kal aku lawes Titus enda. Rebih ras si Roy ku jo naruhken surat undangen, aku pe la ka rumah, reh agindu, Mak, enggo idilo Dibata Abang Titus nina. Uga, ningku. Enggo sakit kin ia anakku, ningku. Ya, aku pe la kueteh, Mak, nina. E maka sengget kal aku, nakku. E maka, nakku beru Ginting, sabar-sabar kam, nakku. Kueteh nge kam megegeh, ngasup nge kam dalani si bagenda rupana. E makana ertoto rusur-rusur ku gereja, nakku, ya, gelah kam pe malem-malem sitik ukurndu si kicet e. Bage pe man Suranta, de nak Suranta ateku mis rebih nakku. Sekalak nari nge bebereku ateku. La lit nari kari temanna ateku. E gia bebereku e beluh nge ateku ka. Ngasup nge ia bimbing anakna e kerina. Terem pe anakna e ngasup nge ia ateku, kueteh kam beluh nge bimbing anakndu e nakku. E makana kam pe terbeluh kerina man anak-anakndu ena. Kam naring bapa kalak enda kerina. Sanga kita ziarah pe ku Salang Tungir, la kali ko tersinget, sakit agi muena. E makana sengget kal aku rebi. E makana anakku, kam naring bapa kalak enda, harus kam sabar-sabar mbimbingsa kerina. Gelah anakndu e pe seh kerina sekolahna, janah erdahin ia kerina, malem atendu, malem ate beru Ginting, arah beru Sembiring, arah si Titus pe malem atena kari natap-natapsa kena kerina. Ya. Makana suranta sabar-sabar, nak, ya. Adi kesah, lau kita mpuna. Enggo sitambari, enggo ku rumah sakit. E maka adi kesah e labo banci kita nagangisa, adi enggo seh waktuna, adi enggo diliu Dibata, la banci nari kita ertahan, nakku, ya. E maka sabar-sabar, ya. Aku pe si barem ngerana, bujur. Bujur sikataken man Tuhan, i bas nangkih-nangkihna matawari enda, i ja i bakas penenahken silih kami Barus mergana, tenah si la rapudun. Sinikelengi kami kam kerina anak beru kami Barus mergana. Terkhusus nandangi kam turang kami beru Sembiring ningen kami. Turang, i bas wari rebidi, sehken bere-bere kami si seri berita kerna silih kami Barus mergana nehken padan. Sengget tuhu-tuhu kami. I ja maka nadeh kami i bas tahun baru, ercakap-cakap kami ras kaka. I bas tanggal 1 e kari kami langsung enda kari ziarah ku Tiga Juhar. Rikut ras silihndu si Tanjung Merawa nina. I bas wari si sendah, ipejumpakenna kita i bas situasi si bagenda rupana. Tuhu-tuhu kerina kade-kadeta, terkhusus pe kami kalimbubu si perdemui erkiteken Barus mergana. Makana ningen kami man kam bere-bere kami, nakku, i bas bapandu rujung kegeluhenna, mindo kal kami mamandu, nakku, persada-sada arihndu nemna kerina. Ndai turiken sembuyak kami, Kembaren mergana Tiga Juhar nari. Makana turang kami beru Sembiring, 2 tahun si lepas sehkenna padanna. Sendah silih kami Barus mergana. Makana man kam kaka kami, bage pe turang kami. Reh beratna baban si ibereken man bandu turang silih. Saja teklah. Makana i bas situasi si bagenda, kai nina nande kami ndai. Semua sudah dirancang Tuhan. Makana i bas kerehen kami kalimbubundu bas kalinda. Payo kami enggo teran sora tapi langa bo teran rupa. Mbelin kal pengarapen kami kalimbubundu kerina. Kerehen kami enda nambahi pergegeh man bandu. Saja ula lupa turang, pindo gegeh man Tuhan. Em kata apul si tuhu-tuhu si rehna i bas ia nari. Gelah lo bage kari, ngasup kam jadi nande, jadi bapa tengah-tengah jabu bebere kami. Jadi bagem gendek kata enda, Tuhan si masu-masu i bas kita pulung i bas wari si sendah. Bujur, enda me kuakap kata i bas kami nari.